Iya, Mak, ada apaan? Sini dah lu duduk. Wi, gue perhatiin abah lu sekarang jadi aneh begitu ya? Aneh gimana sih, Mak? Lah itu saban hari nyebutin nama orang mulu. Lah mending kalau perempuan. Lah ini laki. Emang nyebutin nama siapa? Itu si Mala yang suka nongkrong sama si Kijoy. Lah, kok bisa sih, Mak? Lah mana emak tahu, Wi? Jangan-jangan nih ya, Abah dikerjain, Mak. Iya ya bener ya. Gimana kalau ntar sore Abah kita bawa ke rumah Engkong, Mak? Oh iya bener ya, Wi ya. Engkong lu pas serba bisa ya, Wi ya. Aduh, RT gila. Dasar RT gila. Aduh. Aduh. Ada. Masih ini. Kemarin nggak ada. Aduh, dasar RT gila. RT gila. Set dah, panas amat ini hari ya. Buat ngilangin ngadem-ngadem gini mah nih, gua nembang aja dah ah. Pilu hatiku pilu, merana setiap waktu. Asik. Ngopi kali ya, biar tambah adem. Baulan. Dalem, Bang Soy. Eh, di situ orangnya gua kali sebelah Neng sini. kene, oke. Iya. Kopi atuh, Mbak Ulan. Kopi apa? Kopi Kapal Hitam. Enek kopi ini ora enek kapale. Kagak ngerti saya. Oh, judulnya kopi hitam manis. Yaudah, tak buatin dulu ya. Ya, Mbak Ulan. Kopi setiap hari. Ciah, elah. Pakai gula apa pakai garam, Bang Soy? Lah pakai gula, Mbak Ulan. Kalau nggak pakai gula nggak manis. Gak usah pakai gula lah. Lah pahit dong. Lah kan manisnya di aku. Bisa aja Mbak Ulan. Biar orang pada betah di mari ya. Ki Bang Soy kopine. Kasih, Mbak Ulan. Nggih. Mantap. Sedep badah kayak yang bikin. Aduh. Gua masih dikejar aja sama RT. Aduh. Aduh. Capek banget gua itu tuh RT. Duh, sampai kapan gua dikejar tuh RT? Ah. Syukur deh kalau dia udah nggak ada mah. Bapak ya. Pak RT. Aduh. Ini, lepasin dah. Wih, siang-siang gini enak banget. Emang kalau pada ngopi mana ya? Ah, sah, ya. Banget ah. Pak RT ngejar-ngejar gua lagi, ngapain sih dah? Wah, buset dah. Lu bener-bener dah lu. Bagi gua kopinya. Ini ampas doang. Aduh. Bisa pada Aduh, kedok Pak RT mulu ngejar dah. gua lagi. Kebaju Aduh. apa dah. Gila, mahal. Lo bikin gua puyeng mau kepala gua. Sorry Joy, panik gua. Lu mah panik sih panik malaik. Lihat nih, sampai basah kuyup gini gua. Lu lari-lari kayak kejar setan aja lu ah. Gua dikejar-kejar Pak RT. Lah emang apa lu sama Pak RT? Kemarin kan gua nyampurin minuman Tere Cinta ke minumannya Dwi. Ah. Eh diminum Pak RT. Biar rasa lu. Lu sih ngerjain gua mulu, katanya duit buat gua. Ah, kalau enggak lu membuat juga, dasar lu. Biar rasa, syukur. Ah, Nyesel gua. Gua nggak bakal lagi deh Joy. Kalau gini baru nyesel lu. Ah. Ayo, Abah. Nggak mau atuh. Nggak mau, nggak mau. Pengennya sama Bang Malai. Ih, Abah. Itu Bang Malai udah nungguin di sana. Ada Bang Malai di sana. Iya. Asik. Ada Bang Malai. Tapi pengen roti anget. Iya, kita beli. Wi, Iya, Mak. beliin roti buat abang lu, sekalian buat engkong lu. Ya udah sini muridnya. Bang, beli. Ya Neng, Ada rasa apaan aja, Bang? ada rasa coklat, keju, blueberry, dan rasa yang pernah ada. Ih, si abang mah bisa aja. Yaudah nih, beli 5.000 campur. Iya. Nih Neng. Makasih ya, Bang. Iya. Ma, ayo, Ma. Ayo Wi, udah sore nih. Ayo, ayo Bah. Gak mau, pengennya sama Bang Malai. Ayo, udah. Mau pengennya sama Bang Malai. Ini mah rama-ramana gagal lagi aja panen dah. Nanam pare pahit semua. Ah. Miara bebek ngambang semua. Abah. Gak mau, Ih, cepet. pengennya sama Bang Malai. Oh iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada mau ngapain lu kemari? Eh iya, Nabil kemana Nabil? Biasa Kong, Nabil mah kalau udah main lupa pulang. Lagian juga kita buru-buru ini. Oh iya Kong, nih roti kesukaan Kong. Ya, lah, mana engkau kasih roti mulu. Lah kan apanan gigi Kong udah mau habis. Untung nggak Dwi bawain biji ketapang. Wah lah, hancur tambah hancur udah gigi engkong. Lah itu ngapa itu dia? Justru itu ayah datang kemari. Dari kemarin laki ayah kelakuannya aneh. Kayaknya mah dikerjain orang, Mbak. Coba sini engkong lihat. Wah, ini udah nggak salah. Pelet cinta nih, ulah kipetir nih. Lu pada minggir semua dah. Pada minggir semua. Ki, kok gresek-gresek Ki? Siapa ya? Kok jelek banget jaringannya? Wah, jaringan lu nggak pakai 4G sih Ki. Oke, aku benerin dulu antenanya. Bujuk udah kayak TV Ki. Eh, kamu Ki Badok. Tumben kamu video call. Ah, gua ada urusan sama lu nih. Lu ngenain menantu gua nih. Siapa yang kamu maksud Ki Badok? Kok marahnya sama saya? Ya jelas lah gua marah sama lu. Karena yang punya ilmu pelet cinta cuman lu. Hampura. Saya gak tahu kalau itu menantu kamu. Saya kan harus profesional sesuai permintaan klien. Ah, udah dah lu, jangan banyak ngomong. Lu cabut dah tuh ilmu pelet cintanya. Oke, baik. Aku cabut mantra peletku. Petekak, petekok, siap bujur belendak bubu siap. Oh! Ma, ini lagi di mana, Ma? Oh, bagus, bagus. Nah, sekarang lu terima deh balasan dari gua. Sing berak bung sing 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 berak bung cing. Hip. Aduh.